Malapit ning maging ganap pa batas Inggida Schools Act kay batyang inaproba ning Bicameral Conference Committee. Kapag nasang palawakan ning access king edukasyon, lakwas na karayng masulod a lugal king bansa. Susulong ning Senador Bam Aquino, sisigraduan ning panukala na mikaskwela king kilob ning 3 kilometrong radius ibat king kabalenan. Mahirap mag-aral, pero mas mahirap kung kailangang lakbayin ang bundok at ilog bago pa makahawak ng isang ballpen. Ang oras at lakas na dapat sana ay nakalaan sa pag-aaral ay nauubos na lang sa paglalakbay. Nung agad posible ing school construction, obligado yung gobyerno na mamieligtas sa transportasyon para kareng estudyante. Agpang kang Aquino, dapat maging sumbagal ing laut daring eskwela king pamag-aral daring anak. Lakwas na kareng lugal, kailangan pang magbiyahing marayo para kareng anak aldoldo. Kapag mas nilalapit po natin ang eskwelahan sa mga bata, mas nilalapit din natin ang mga batang yan sa pagsasakatuparan ng kanilang mga pangarap. Kawani king infrastructure, kaya be mo naman king panukala ing dagdag a benepisyo para kareng mestra king gida areas, kabilang na ring allowances, pabale at professional support bilang pamagkilala king karelang sakripisyo. Ing panukala, suportado dere nga liwapang senador, kalupa dere Win Gatchalian, Loren Legarda at Joel Villanueva. King oras sa mapirmanen ning presidente, asahan palapit na ing edukasyon karembalang kayanakang Pilipino. Lakwas na kareng atsuking marayong komunidad. Ako po, Patricia Mamangon para king News Force Pampanga. Balitang totoo king Balen, susuyo.